Pahlawan Tak Dikenal, karya Hoirul Anwar. 10 tahun yang lalu dia terbaring, tetapi bukan tidur sayang. Sebuah lubang peluru pundar di dadanya. Senyum bekunya mau berkata, kita sedang perang. Dia tidak ingat bila mana dia datang. Kedua lengannya memeluk senapang. Dia tidak tahu untuk siapa dia datang. Kemudian dia berbaring, tapi bukan tidur sayang. Wajah sunyi setengah tengada, menangkap sepi padang senja. Dunia tambah beku di tengah derap dan suara merdu. Dia masih sangat muda. Dia masih sangat muda. Senyum bekunya mau berkata,